Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа быйылгы айар дьылын түмүктүүр. Саҥа сэргэх бырайыактары, араас хабааннаах интэриэһинэй биэриилэри, сойбот сонуннары бэлэмнээн, күндү көрөөччүлэрбитигэр анаан телевидение улахан кэллэктиибэ быыстала суох тигинэччи үлэлиир. Дорооболоруҥ, эфиргэ нэдиэлэ сүрүн сонуннарын сырдатар күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Студияҕа Алексей Борисов үлэлиэҕим. Маҥнай биэриибит сүрүн чааһыттан билиһиннэрэбин. Ил Дархан Айсен Николаев Дьокуускайга Хотугу сулус төгүрүк сыл үлэлиир оҕо лааҕырын тутуутун билистэ, кэккэ соруктары туруорда. Саха сирэ геройдар дойдулара кадровай бырайыак түмүктүүр биэтэгэ тиийбиттэргэ үөрэх саҥа түһүмэҕэ саҕаланна. Бу күннэргэ наставниктар уонна курсааннар үлэлэрин былааннарын торумнуохтара. Уус Алдаҥҥа үс тэриллиилээх балыгы бултуур хаһаайыстыбалар уһун сыллааҕы балык булдун көҥүлүн ылан олороллор. Биһиги устар бөлөхпүт биир оннук хаһаайыстыба үлэтин билистэ. Үрүҥ тунах ыһыахтарбыт кэннилэриттэн күргүөмүнэн окко киириэхпит. Бэлэмнэнии, тэринии үлэтэ күөстүү оргуйар. Мин бастакы хамнаһым бырайыак чэрчитинэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хорообут орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ үлэни өрө тутан күүс-көмө буолаллар. Бу туһунан бүгүҥҥү биэриигэ сырдатыахпыт. Бүтэһик сылларга Саха сиригэр 12 бэйэтэ үлэлиир гибриднэй энергия комплекса тутулунна. Өрөспүүбүлүкэ уустук суоллаах-иистээх ыраах сытар оройуоннарга локальнай энергетиканы утумнаахтык киллэрии бырагырааматын олоххо киллэрэр. 2025 сылга Кэбээйи Сангаарыгар, Өймөкөөн Куйдуһунугар икки саҥа энергокомплекс арыллыаҕа. Санатар буоллахха, ааспыт сылга алта саҥа эбийиэк Томпо оройуонун Тополинайыгар, Өлүөхүмэ Саҥайахтааҕар, Дабаҥҥа, Урийскайга, Өймөкөөн Орто Балаҕаныгар, Өймөкөөҥҥө бэйэтигэр арыллан үлэлии тураллар. Өлөөн өрүс муостатын тутууга бүддьүөт тас чааһыттан барыныахтаах хоромньу болдьоҕор толору үбүлэниэҕэ. Арассыыйа быһа инвестициятын пуондата Өлөөн өрүс муостатын инвесторынан буолла. Бу туһунан сөбүлэҥ Петербургтааҕы норуоттар икки ардыларынааҕы экономическай форум кэмигэр түһэриллибитэ. Сөбүлэҥ түһэрсиитигэр Сбербаан президенэ Герман Греф кыттыыны ылбыта дойду сайдыытыгар бу бырайыак улахан суолталааҕын көрдөрөрүн, Улахан үп хампаанньалара өйөөһүннэринэн Өлүөнэ өрүс муостата болдьоҕо тутуллан бүтүө диэн эрэллээҕин Ил Дархан Айсен Николаев иһитиннэрдэ. Республика Хотугу сулус диэн ааттаах оҕону төгүрүк сыл сынньатар, сайыннарар, чэбдигирдэр лааҕыр тутуллар. Бүттэҕинэ, ситтэҕинэ, республикаҕа биир улахан тутуунан буолуоҕа. Билигин манна биохонча киһи үлэлиир уонна үлэ 66 бырыһыана оҥоһуллан турар. Бырайыагын көрдөххө, Хотугу сулус лааҕыр аҕыс корпустаах буолуоҕа, симиэнэҕэ 300 биохоноҕо сынньаныаҕа, Манна кинилэр дьоҕурдарын арыйар эйгэ олохтонуоҕа, спорт уонна эт-хаан өттүнэн дьарыктыырга эмиэ болҕомто ууруллуоҕа. Ону таһынан медицинскэй блок оҥоһуллуоҕа, тутуу ис өттө быйыл ситэн, кэлэр сылга балаҕан ыйыгар аҕыс корпус барыта бүтүөхтээх. Буллаҕына аҕыс корпустан алта корпуһа практически бүтэн турар. Билигин отделочный үлэлэрэ оҥоһуллаллар, инженерный сеттэрэ разводката барыта тардыллан турар. Чистовой отделканы саҕалыыбыт, буквально биир ыйынан, икки ыйынан. Уонна сылааһа киирэн турар. Ол сылааһа киирдэҕинэ биһиги уже даже кыһыннары үлэни дальше үлэлиир, завершайдыыр кыахтаахпыт. Ньурба куоратыгар оройуоннааҕы кииннэммит балыыһа икки суочаратын тутуу үлэтэ салҕанар. Санаттахха, бу саас өрөспүүбүлүкэ тутууга миниистирэ эбийиэккэ үлэ тэтимэ бытаанын бэлиэтээбитэ. Билиҥҥи туругунан биир баараҕай тутуу үлэтэ хайдах баран иһэрин улуустааҕы биир идэлээхтэрбит билистилэр. Доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак доруобуйа харыстабылын саҥардан оҥоруу программатынан Ньурбаҕа үс этээстээх саҥа эмтиир корпус дьиэтэ тутулла турар. Бырайыагынан эбийиэк уопсай иэнэ түөрт аҥаар тыһыынча квадратнай миэтэрэ. Бэдэрээтчитинэн Дьокуускайдааҕы силим хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ буолар. Эмтиир корпус тутуута бу сыл бүтэһигэр түмүктэнэн, үлэҕэ киириэхтээх эрээри, үлэ графиктан быдан хаалан иһэр. Федеральнай хааһынаттан үбүлэнэр буолан, хонтуруол да кытаанах. Бу күннэргэ Ил Түмэн депутаттара тутуу хаамыытын миэстэтигэр кэлэн билистилэр. Бу быйылгы сылга бу сүрүн үлэтэ бүтэн түмүктэммэтэҕинэ улахан охсуу буолар. Аҥардас биһиги үлэ улууска буолбатах. Бүтүн республикаҕа доруобуйа харыстабылын ситимигэр уонна да атыҥҥа. Уонна бу биһиги биир хаамай улахан наадалаах өр сыл күүппүт бу тутуубут. Онон бу интэриэс дьоҥҥо-сэргэҕэ сүрдээх улахан. Барыта күүтэбит, күүтүүлээх эбийиэк. Онон бүтүө диэммит, кэмигэр бүтэр ини диэммит эрэнэбит. Билиҥҥитэ Ньурбаҕа терапия, хирургия, сүрэх, тымыр ыарыыларын эмтиир отделение, оҕо балыыһата, куорат биир баһыттан бииригэр бааллар. Маныаха биллэн турар бастакы уочарат нэһилиэнньэ күчүмэҕэйдэр көстөр. Оттон бу саҥа тутуу үлэҕэ киирдэҕинэ туох баар отделениелар бары биир сиргэ түмүллүөхтээхтэр. Бу манна буоллаҕына первично-сосудистое отделение диэн травматология, хирургия, операционнай, реанимация, скорай киириэхтээхтэр, саҥа дьиэҕэ үс этээстээх буолар. Бу буоллаҕына оттон биһи балыыһабыт отто иккис уровеннээх республика буолар. Ол иһин бу дьоҥҥо хаамай качестволаах үлэни эмтээһин буолуохтаах. Онно реабилитация өттүгэр улаханнык үлэни ыытыахтаахпыт. Манна реабилитационное отделение баар буолуоҕа. Бу именно инсульт, инфаркт, травма операция кэнниттэн дьоннор реабилитациянан дьон төттөрү үлэтигэр туга төннүөхтээх диэн. Тутуу тэтимин ыһыктыбатын туһугар итиэннэ бириэмэ сырсыытыгар хаачыстыба эмсэҕэлээбэтин туһугар улуус өттүттэн эмиэ нэдиэлэ ахсын хамыыһыйа бэрэбиэркэлиир. Билиҥҥитэ бэдэрээттээх тэрилтэ графиктан хаалыытын суох оҥорууга иккис смена үлэлэтиэхтээх. Ол эрэн бу эбии үлэһиттэр кэллэхтэринэ. Календарный графиктан хааланнар кинилэр кэннэрэ үсчэки күн, ол аатыттан ыйтан ордук хаалан иһэллэр. Онтон бу маны устранять ыһыллаах иккис смена туруоруохтаахтар да, манна эбии уонтан тахса үлэһит кэлиэхтээх. Оччоҕуна графиктарыгар киириэхтэрэ диэн эрэнэбит да. А так билигин тутуу хаамыыта хамнаата. Баһааскыттан билигин иккис этээскэ уже тахсаары сылдьаллар. Онтон механаабыраттан коробкатан август бүтэһигин диэки бүтэрэллэр диэн эрэнэбит. Силим хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ эбийиэги бу сыл бүтүөр диэри бүтэрэргэ былаанныыр. Билигин бастакы этээһин сороҕун цокольнай перекрытиета бүтэн, иккис этээс муостатын үс гыммыт биирэ кутулунна. Онтон салгыы опалубкатын оҥороллор уонна арматуратын баайа сылдьаллар. Хас да кирилиэс килиэккэтэ кутуллан турар. Бастакы иккис кирилиэс килиэккэлэрэ баалла сылдьаллар. Бу ыйга иккис этээс үрдүн кутан бүтэрэ сатыахпыт диэн тутааччылар этэллэр. Манна пока хүбэсчэ киһи үлэлиһилэр. Техника вот автокран, погрузчик, уонна эбии туох контур тугун биэрдэҕинэ, заключение биэрдэҕинэ эбии уонча киһи кладка оҥоро кэлиэхтээх, истиэнэ, истиэнэтин хаалыахтаах. Өссө бу саас тутуу министрэ Ньурбаҕа үлэлиир сырыытынан сылдьан эбийиэк тутуута күүскэ хаалан иһэрин бэлиэтээбитэ. Тутааччылар сэмэлэммиттэрэ. Кырдьыга да, ол кэннэ тутуу тэтимэ түргэтээтэ, үлэһит ахсаана да көрдөххө биллэ элбээбит. Материал бар, үп көрүллэн турар. Дьэ уонна барыта тутааччылартан эрэ тутулуктаах. Роман Савинов, Эдуард Васильев, Саха сирэ күнтэн күн, Ньурба. Салгыы Бүлүүнү ыллахха, онно эмиэ доруобуйа харыстабылын биир улахан тутуута салҕанар. Эрдэ Бүлүүгэ балыыһа маҥнайгы корпуһа арыллыбыта. Аны иккис тутуу түмүктэнэрин күүтэллэр. Үлэҕэ Дьокуускай куораттан Кинг 95 хампаанньа ылсыбыт. Бэлиэтээн эттэххэ, тутуу тэрилтэтэ бу сыллар устата оройуоҥҥа хас да эбийиэги киллэрдэ. Билиҥҥитэ манна 400-тан тахса киһилээх биригээдэ үлэни сүрүннүүр, хаачыстыбаны мэктиэлииллэр, болдьоммут бириэмэҕэ туттарардыы былаанныыллар. Сейчас работа идет отделочный, плиточный, и наружный, и внутренний работа. Сейчас и работает на улицу благоустройстве, бордюр, брусчатка, бетон. Людей количество 46 человек. Работа идет по графику. Под здание идет и отопление, вентиляция, электричество, сварочный, все работа. Какой материал нам нужно, все есть. По материалу ни одного задержка у нас не было. Бүлүү куоратыгар үс этээстээх саҥа медицина киинэ быйыл үлэҕэ киириэҕэ. Манна олохтоохтору тэҥэ Бүлүү бөлөхтөр эмиэ көрдөрүнүөхтэрэ, эмтэниини, кэтээн көрүүнү ааһыахтара. Тутуу доруобуйа национальнай бырайыагынан ыытыллар, ол курдук балыыһа аныгы оборудованиенан толору хааччыллан, ыарыыны сэрэтэргэ, эрдэттэн буларга, итиэннэ сөптөөх медицинскай көмөнү ыларга туһуланар. Бу кэлин сылларга элбэх үлэ барда доруобуйа харыстабылыгар. Сахабыт сиригэр олус элбэх медицинскэй объекттэр үлэҕэ киирдилэр, врачебнай амбулаториялар уонна медицинскэй оборудованиелар эмиэ кэлбиттэрэ. Ол курдук биһиги бу Бүлүү улууспутугар больничный комплекс бастакы уочарата үлэҕэ киирбитэ. Бүгүн биһиги бу объект хайдах үлэлии турарын көрдүбүт. Ол курдук уонна өссө этиэхпин баҕарабын, бу сотору кэминэн больничный объект иккис уочарата үлэҕэ киириэҕэ. Ол объекка эмиэ саҥа медицинскэй оборудованиелар баар буолуохтара. Таһынан магнитно-резонансный томограф эмиэ үлэҕэ киириэҕэ. Ол курдук оччоҕуна биһиги бу Бүлүү улууспутугар сотору кэминэн высокотехнологическай медицинскэй көмө өҥөтө бу именно Бүлүүгэ бэйэтигэр оҥоһуллар буолуохтара диэн эрэнэбит. Кэнники сылларга доруобуйа харыстабылын саҥа эбийиэктэрин тутууга, саҥардыыга, аныгы технологиялары олоххо киллэриигэ итиэннэ материальнай базаны бөҕөргөтүүгэ үлэ тэтимирдэ. Ол курдук оройуоҥҥа балыыһа саҥа комплекса 2023 сыллаахха үлэҕэ киирбит буоллаҕына, күн бүгүн эбийиэк иккис уочаратын тутуута салҕанар. Онуоха бу күннэргэ доруобуйа харыстабылын министрин солбуйааччы Дмитрий Сергин Бүлүү куоратыгар оробуочай сырыытыгар үлэни-хамнаһы билистэ. Александра Хабытчарова, Бүлүү улуһа. Саха сирэ Курскай уобалас олохтоохторугар 20 тонна гуманитарнай таһаҕаһы ыытаары бэлэмнээтэ. Көмө юбилейный маршрут добра акция чэрчитинэн хомулунна. Манна киин куорат олохтоохторо эрэ буолбакка, республика кэккэ улуустара эмиэ көхтөөхтүк кыттыстылар. Партияҕа таҥас-сап, эп-том, дьиэҕэ-уокка туттуллар техника, хаһаайыстыбаннай табаар, тутуу материаллара киирдилэр. Аара Алдан уонна Нерюнгри оройуоннарыттан эбии таһаҕас тиэллиэҕэ. Аҕа дойдуну көмүскээччи пуонда тэрийэр акцияларыгар Саха сирин 15 тыһыынчаттан тахса олохтооҕо хабылынна. Култуураҕа, спорка, патриотическай иитиигэ сыл саҕаланыаҕыттан пуонда 200-тэн тахса араас хабааннаах тэрээһини ыытта. Байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр кэккэ көмө оҥоһуллар. Олохторун толук уурбут байыастар ийэлэрэ тимир суол рейстэрин анал программаларынан Москва, Казань, Екатеринбург уонна Нижний Новгород куораттарга баран кэллилэр. Саха сирэ Геройдар дойдулара кадровай бырайыак түмүктүүр бэйэтигэр тиийбиттэргэ үөрэх саҥа түһүмэҕэ саҕаланна. Хас биирдии курсааҥҥа наставник ананан, үөрэх бүтүө диэри арыаллыы ыйан-кэрдэн биэриэ. Кинилэр истэригэр бырабыыталыстыба чилиэннэрэ, Саха сирин бөдөҥ тэрилтэлэрин салайааччылара, муниципальнай тэриллии баһылыктара уонна Ил Түмэн депутаттара бааллар. Бу күннэргэ наставниктар уонна курсааннар үлэлэрин былааннарын торумнуохтара. Наставниган Лепчиков Дмитрий Николаевич анаатылар. Ити министр гражданской обороны. Мин оттон Дмитрий Николаевич буолбуттан бэйэм үөрэбин. Бастан туран кинини лично бииргэ үлэлэспиппит ыраатта. Урут нэһилиэк баһылыгар үлэлиир уу хаһаайыстыбатын уу халааныттан эмсэҕэлээһини сөргүтүү дириэктэр үлэлиир билэбин. Уонна билигин бэйэм эмиэ бу анал байыаннай дьайыы кэнниттэн бу дьоҥҥо дьону көмүскээһин бу именно хайысхаҕа именно үлэлиэхпин баҕарарбыттан хайдара сөбүлүүбүн. Анал байыаннай дьиэ бэтэрээннэрин Саха сиринээҕи салаата үлэтин саҕалаата. Түмсүү састаабыгар бааһырбыт, саппааска барбыт байыаннай сулууспалаахтар киирдилэр. Түмсүү сүрүн үлэтэ байыаннай дьиэ кыттыылаахтарын, сулууспалары түмүктэммит байыастары өйөһүҥҥэ ыытыллар. Маны тэҥэ бэтэрээннэргэ суут-сокуон быраап боппуруостарыгар социальнай итиэннэ уйулҕа көмөтүн оҥоруу буолар. Сүрүн болҕомто ыччаты дойдуга бэриниилээх буоларга иитиигэ, бойобуой сыһыаны бөҕөргөтүүгэ, уопсастыбаннай программалары олоххо киллэриигэ ууруллуоҕа. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет байыаннай үөрэтэр киинин быйыл бүөх курсаан бүтэрдэ. Кинилэргэ байыаннай билиэттэри университет ректора Анатолий Николаев үөрүүлээх быһыыга туттарда. Бэлиэ түгэнтэн Екатерина Аммосова кэпсиир. Былаахтары күөрэччи көтөҕөн университет байыаннай үөрэтэр киинигэр бэлиэ чаас мүнүүтэ үүннэ. Биэнчэ уол уһаарыллан-хатырыллан үөрэхтэрин бүтэрэн байыаннай билиэттэри ыллылар. Товарищ ректор, курсант Сметанин для получения военного билета прибыл. Служу России. Икки сыл уһуйулубуттар сержант званиелаахтар, балтараа сыл үөрэммиттэр рядовой буолулар. Бары араас факультекка, институкка үөрэммиттэрин үрдүнэн биир күнү дьарыгы көтүппэккэ сырыттылар. Бу былырыын былааны хайын биһиги бэс ыйын бүтүүтэ бу Благовещенскай куоракка биир ыйга үөрэнэн полигоҥҥа олорон сүбэтин үөрэммиппит. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка байыаннай үөрэтэр киин икки сыл анараа өттүгэр арыллан уолаттар бастакынан бүтэрдилэр. Байыаннай учуокка хабыллан саппааска ааҕыллыахтара уонна армияҕа ыҥырыллыбаттар. Бастатан туран баҕалаах уолаттар биһиэхэ кэлбиттэрэ. Ол уолаттары байыаннай комиссариатка баран медкомиссия ааһаннар бэйэлэрин доруобуйаларын бигэргэтэннэр уонна ол кэнниттэн физкультура нормативтарын туттараннар биһиэхэ бу үөрэнэ киирбиттэрэ. Икки уонна балтараа сыл иһигэр эдэр дьон туттардыын-хаптардыын, саҥалыын-иҥэлиин лоп-бааччы буолбуттар. Бэрээдэк, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһүү, дойдуну харааннааһын диэн өйдөбүлү чиҥэтик иҥэриммиттэр. Салгыы быраабы араҥаччылыыр уорганнарга, Росгвардияҕа эбэтэр баарынай быыһыыр сулууспаларга киириэхтэрин сөп. Тактическай медицина, военнай техниканы барытын үөрэттибит. Сборга баран бэйэбитин көрдөрдүбүт. Онно барыта тэҥҥэ ааста. Этэҥҥэ эриэ-дэхси ааспытыттан Айталина Шамаева ис сүрэҕиттэн үөрэр уонна уолунан киэн туттар. Кыра эрдэҕиттэн военнай детскай лааҕырдарга сылдьар этэ. Онно сөбүлээн киирбитэ, үчүгэйдик үөрэнэн бүтэрдэ. Теплогазоснабжение, вентиляция кафедраны бүтэрдим, дипломмун түөккэ туттардым. Онно бу военный кафедра, от военный учебный центр бүтэрдим, бу военный билет ыллым. Строительный компанияҕа договордаахпын, үлэлии киирэбин, онно өссө магистратура киирэр былааннаахпын. Байыаннай кыһаттан маҥнайгы хараҥаччылар көттүлэр, киэҥ суолга эрэллээхтик хардыылаатылар. Аны эһиил баччаларга атын уолаттар чиҥ-чиҥник үктээн чиэс биэриэхтэрэ. Билигин кинилэр байыаннай дьыала ымпыгын-чымпыгын баһылыырга дьулуһаллар. Военный сбор бэһэ аһалыммыта. Уонна 29 поездка олорон Благовещенская сбор ааһабыт 30 күн. Үчүгэй диэн барыта дисциплинированно, строго, четко. Эдэр дьон төрөөбүт дойдуга дурда-хахха тулааһын буолар, араҥаччылыыр, көмүскүүр кытаанах санаалаахтар. Онон университет байыаннай үөрэтэр киинэ баҕалаах ыччаты ылан, уһуйан-такайан иһиэҕэ. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Дьокуускайга пилота суох көтөр аппараатта чемпионаттары ыытылынна. Күрэхтэһиигэ уопуттаах кыттааччылары тэҥэ саҥа саҕалааччылар уопсайа 47 спортсмен тус уонна хамаанданан киирсиилэри көрдөрдүлэр. Быйыл аан дойду бастакытын кыргыттар кытыннылар. Чемпионакка 75 мм араамалаах дроннартан саҕалаан 330 кылаастаахха тиийэ көтөр аппарат бары көрүҥэ хапсар. Билигин кылгас тохтобулга барабыт. Нэдиэлэ сүрүн сонуннарын сырдатар күнтэн күн биэриини салгыыбын. Тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэлэрэ ыһыы үлэтин түмүктээн, аны окко киирээри тэринэллэр. Сунтаарга сыллааҕы былаан хайдаҕын уонна бэлэмнэнии хайдах бара турарын Ньургуйаана Харчасова кэпсиир. Кырдьаҕас отчут Владимир Петров оттуур ходуһатын астына көрөр. Урукку кэмнэргэ бу дьоҕус сиртэн түөрт-биэс оту бэлэмнииллэрэ. Көрдөрөрө. Ол үчүгэй. Бу бачча кэмҥэ маннык үүммүтэ ол үчүгэй үүнүү бэлиэтэ диэни. Бу күннэргэ кэлэ-кэлэ түһэр быйаҥ ардахтара от тэбиитигэр үтүө сабыдыалы оҥордулар. Көрөҕүт дии, хойуу баҕайытык үүммүт Бу быйыл таас бүтүннүү оттонуох курдук буолбут. Быйыл мин саныахпар элбэх отылыылар. Онон дьэ отчуттар абааһы мунньаҕын иҥин күүппэккэ тулаҕа эрдэттэн киирэҥҥит оттуоххутун наада. Эрдэ ол кэриэтин эрдэ бүтэн баран Ыйдыбыт ордук ба. Быйылгы оттооһун сезонугар улуус үрдүнэн 982 звено үлэҕэ тахсыаҕа. Итинтэн толору механизациялааҕа 132 биригээдэ. Маны тэҥэ 3170 отчут, 1288 техникэ ходуһаны ходуйуохтара. Бэйэни толору хааччынарга уонна атыыга диэн ыраах үрэх сирдэргэ эмиэ үлэ барар. Мантан 500 тонна оту ылар былааннаахтар. Билиҥҥи отчут санаабыта барыта баар холобура бу сельхозтехника маҕаһыыныгар оттон бу күннэргэ кэлии барыы элбэх дьонтон манна туох баарый ону киирэн көрүөххэ. Сүөһү эбии аһылыгын бэлэмнииргэ оттооһуҥҥа билиҥҥи кэм киһитэ анал техникалаах оборудованиелаах буоллаҕына сатанар. Маныаха уруккута ыраах куораттан тиэнэн аҕалар буоллахтарына, билигин анал маҕаһыын баар буолан абыраннылар. От сезона аҕаланан быһах хотуурдара толору кэлэн тураллар. Бу Беспальцево да кэлэн тураллар. Кыраабыллар, от от охсоллор. Ордук тугу ылалларый? Оту барытыттан кыралаан ылаллар бу. Ол иһэр аһылаанга ырааһа, ремень ырааһа. Боорохтор ньурбаа барыахтаахтар интэ. Элбэх. Оборудованиебытын туохтан Москваттан, Новосибирскаттан, Алтайтан, Барнаултан аҕалабыт. Бу курдук тыа дьоно сайыҥҥы үтүө күннэри баттаһа эрдэһиттэр хайы-сах от ыйын бастакы күнүттэн күргүөмнээх үлэҕэ тахсыахтара. Ольга Захарова, Ньургуйаана Харчасова, Күнтэн күн, Саха сирэ. Оттон Сахабыт сиригэр буолан ааспыт ыһыы хампаанньатын окко тэринии, сайылыктар үлэлэрин туһунан республика тыатын хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл политикатын министрин солбуйааччы Николай Афанасьевы кытта кэпсэттибит. Николай Степанович, дорообо. Дорообо. Дьэ, быйылгы дьылга ыһыы хампаанньата хайдах ыытылынна уонна республикаҕа ылыныллыбыт былаан хайдаҕый? Биһиги республикабыт Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев укаас таһаарбыта, олохтоох производствоны үрдэтэр диэн сыал-сорук турбута 30 сылга ыллы. Ол быһыытынан биһиги республикабытыгар билиҥҥи ыһыы дириэммитин иэнин улаатыннаран 70 тыһыынча гектарга таххахтаахпыт. Бүгүҥҥү былааммыт 49 900 гектарга ыһыы ыытыллыахтааҕын барытын ыстыбыт. 99% былааммыт туолла. Мантан туораахтаах культура 11 тыһыынча гектарга ыһылынна, 30 тыһыынча гектар кормовой, 3 600 гектарга хортуоппуй уонна 1133 гектарга оҕуруот аһа ыһылынна. Онон бу ааскы былааннаммыт ыһыыбыт иэнэ практически толордубут диэххэ. Биһиги республика өттүттэн 259 миллион суммалаах харчыны бу туохтарга ааскы үлэлэргэ ити туората культураны ыһарга уонна ити этилии культуралы ыһарга диэн республика өттүттэн субъекттан көмө оҥордубут. Маны таһынан кормопроизводство программатыгар улуустары кытта хылаайы ыытар программаҕа тэрилмэ харчыбытын ыыттыбыт. Онон билигин ол харчы тиийэн билигин бу күннэргэ тиийиэхтээх. Уонна ол кормопроизводство программатыгар эми улуустар ыһар иэннэрин кэҥэтэллэр. Ол эбэтэр биһиги ити баарын эппит 70 тыһыынча гектарга таххарбытыгар ол былырыын республика үрдүнэн чистай паара ааҕан туран 54 тыһыынча гектар ыһыллыып буоллаҕына, быйыл 58 тыһыынча гектарга улаатыннарабыт. Ол эбэтэр сыл аайы биһиги кормовой культураны ыһыытын уонна элбэх сыллаах оту кытта киллэрэн туран иэммитин улаатыннаран иһэбит. Ол барытыттан биллэн турар сыал-сорук турар бу олохтоох продукцияны улаатыннарыы, сүөһү продукцията барыта астан турар. Ол иһин сүөһү аһын бэлэмнээһиҥҥэ улахан болҕомто уурулунна. Оттон дьэ кыстыкпытын этэҥҥэ туораан өбүгэлэрбит үгэстэринэн сайылыкка көһөбүт. Ол курдук күн бүгүн республика үрдүнэн хас сайылык үлэлии турарый уонна үлэ-хамнас таһыма хайдаҕый? Республика үрдүнэн 309 сайылык билигин сүөһү таҕыста. Мантан 285 ыанньык фермалара таҕыстылар. Уонна 27 сайылыкка бу субай сүөһү откормочный диэн олор таҕыстылар. Барыта билигин үлэ-хамнас үчүгэйдик бара турар. Кэмигэр ардахтар түһэннэр бу мэччирэҥ баар буолла. Онон билигин үүт туттарыыта тэтимэ улаатта. Ол эбэтэр былырыыҥҥы таһыммытыгар таҕыстыбыт уонна республика үрдүнэн 62 тыһыынча тонна үүт соҕотуопкалыыр былаан эбит баар буоллаҕына, билигин 21 тыһыынча тонна үүт туттарылынна. Бу былырыыҥҥы таһымы кытта тэҥнэһэр диэххэ наада уонна былаантан 33% бу үүт туттарылынна диэххэ наада. Онто хаамай билигин сайылыкка барыта 35 тыһыынча ынах сүөһү сайылыкка таҕыста. Барыта онон хаамай били нууччалыыта эттэххэ үүт ыанар кэмэ сезон большого молока диэн, онон бу от ыйа, атырдьах ыйа бу кэмнэргэ бу итиллибит үүт былаанын биһи хаһаайыстыбаларбыт үксүн толоруохтаахтар. Уонна оттон билигин үп харчы барыыта бара турар, улуустарга үп харчыта, төбө харчыта быйыл бытаарыы таҕыста. Ол да буоллар оттон бу күннэргэ республика үп министерствотын кытта үлэлэһэн миэстэтигэр харчыны тиэрдии үлэтэ бара турар. Дьэ бу билигин буола турар ыһыахтарбыт кэннилэриттэн от былдьаһыктаах күннэрэ саҕаланыахтара. Ол курдук быйылгы дьылга хас тонна от оттоноро былааннанарый уонна туох уустуктар, мэһэйдэр баар буолуохтарын сөбүй? Быйылгы дьылга былырыыҥҥы курдук былааннаахпыт 434 тыһыынча тонна от оттонуоҕа, 13 тыһыынча тонна сенаж, 103 тыһыынча тонна сиилэс. Бу былырыыҥҥы таһыммытын кытта тэҥ диэххэ наада. Быйыл оттон эппитин курдук ардахтар бириэмэтигэр түһэннэр от бастакы таккыта куһаҕана суох. Техника, горючай, хаһаайыстыбалар бэлэмнэрэ үчүгэй. Быйыл окко киирэрдии уонна ити баарын этэн аһарбытым курдук кормопроизводство программатынан элбэх техниканы улуустар атыыластылар. Улуустар бэйэлэрин баһылыктара хаччы көрдүлэр, ол быһыытынан кормопроизводствоҕа орто уонна кыра кыамталаах техниканы уонна от мунньары, охсорун, кыра комбайннары элбэҕи атыластылар, хаһаайыстыбалар. Онон эттэххэ, республика тэтин хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ окко киириигэ бэлэмнэр. Уонна түмүккэ бу семейная ферма диэн программа туһунан бу программа үлэлээбитэ син балайда кэм буолла. Билигин докумуон хомуйуута бара турар, уонна былырыыҥҥыттан туох уларытыылар киирдилэрий? Быйылгы программа семейная киэнэ урукку дьылларга токолотокко кэҥ араҕыста грантовай диэн уонна бу субсидированный диэн. Ол эбэтэр була грантовай диэн буоллаҕына бу быйылгытыгар урукку өттүгэр хотоннорго техникаҕа бартыгар биэрэр буоллаххытына арахсан билигин грантовай өттүгэр бу туга тугун хотон тутуулары объектар тутуулары уонна ол объектары туохтааһын холобур молочное оборудованиенан хааччыйыы диэн курдук программаларга киирдилэр уларыйда. Онтон субсидия диэни иһиргэттэн киириэ, быйыл биһи республикабытыгар субсидияҕа кыттыбаттар, просто грантовай диэнигэр кыттыахтара дьоннор. Так манна буоллаҕына туохтаах быйыл бу бэс ыйын 17 күнүгэр приказ таһааран конкурс биллэрбиппит. Биир балыктаах конкурспут, онно бүгүҥҥү туругунан алта хаһаайыстыба кыттыыга заявка биэрдэ. Быйылгы граммы суммата 9 миллион. Бу практически федеральный бюджет үбүттэн көрүллэр хаччы. Николай Степанович, быыс булан көрсүбүккэр, ыйытылаба хоруйдаабыккар махтанабын. Хаҥалас улууһугар Хаксык тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарар кооперативэ 1994 сыллаахха урукку Өктөм сопхуостан туспа баран, күн бүгүҥҥэ диэри таһаарыылаахтык үлэлии-хамсыы олорор. Күн бүгүн сайылыкка үлэ-хамнас күөстүү оргуйар. Хаҥаластан биир идэлээхпит Уйбаан Уйгуурап салгыыр. Үүттүгэннээх былыр-былыргыттан дьон-сэргэ таптаан олорбут, өлгөм үүтү үрүлүтэр, сибэккилээх хойуу оттоох мэччирэҥнээх Хаксык сайылыкка киэһэҥҥи ыам үгэнигэр сырыттыбыт. Председатель Тамара Осипова үлэ оҥорон таһарытын үрдэтэр суоллары тобулар, хаһаайыстыбатын эрэллээхтик салайан олорор. Быйыл уже 31 сылбытын туоллубут, тэриллибиппит. Бу биһиги Хахсык диэн сайылыкпытыгар кэлэн турабыт. Сайылыкпытыгар сыл аайы биһиги сайылыы тахсабыт. Өлгөм үүтү, эбис эти ылаарыбыт. Оннуттан ынахтарбыт төлөккөй буолалларын туһугар кыһаллабыт. Үүппүт былаана буоллаҕына биһиэнэ валовай надойбут 300 тоннаны былааннаан олоробут быйылгы дьылга. Онтон 300 тоннатын туттарабыт. Ол эбэтэр былаҕына Хаҥалас аска былааннаахпыт уонна куоракка гармозаводка былааннаах үлэлии хамсыы сылдьабыт билигин. Тыа сирин үлэһит дьоно өрүү да буоларын курдук олус сэмэйдэр, биллэ-көстө сатаабаттар. Хаксыктар сайылыктарын сайыннаран, күүрээннээх үлэни өрө тутан үлэлииллэр-хамсыыллар. Былааннаах үүттэрин толорор туһугар күннэтэ сыралаһан туран ааҕан-суоттаан сылдьаллар. Тонна 500 куоракка ГМЗ-ларга туттара турабыт. Атаа кыанар ынахпыт 105. Уонна быйыл саҥа ати охлаждение турордулар. Барыта молокопроводынан ыыбыт. Икки дояркалаахпыт уонна мин учетчица, уонна икки бостукпут. Киэһэҥҥи ыам кэмигэр быйыл төрөөбүт ньирэйдэр мэччирэҥнэртэн көөнньөрбөлөрүн сии ыксалынан кэллилэр. Манна туруу үлэһиттэр уоннуу төбө ньирэйинэн арааран аһаталлар, үтээттэрин хонууга ыыталлар. Оттон ыанньыксыттар биир кэм ыанньыйбыт ынахтарын ыр аппараакка холбууллар, үрүҥ илгэни үрүлэтэллэр. Манна үлэлээбитим үһүс сылым барда. Так, уопсай ыанар ынахпы 105-эн. А так бэйэм лично хеттон оҕуһан ынаҕы ыыбын, үс аппаратынан ыыбын. Среднем оттон биир ынах 10-15 литра. Мэччирэҥ, мэччирэҥ үчүгэй, үчүгэйдик ыанньыйан кэлэллэр. Киһи өттүн в общем ыанньыйан кэлэллэр. Билигин Хаксык сайылыгар бостуук сайдыр саҥата, атыыр оҕус айаатааһына, ынаах маҥырааһына, ньирэй мэҥирээһинэ барыта баар. Киэһэҥҥи ыам бүтэн, ынахтар аа-дьуо сыһыыга-хонууга мэччийэ бардылар. Этэргэ дылы сайылык барахсан өлгөм үүт, эмис эт буоллаҕа. Күнтэн күҥҥэ анаан Уйбаан Уйгуров, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениетэ Хаҥалас улууһа. Билигин кылгас тохтобулга барабыт. Эфиргэ нэдиэлэ сүрүн сонуннарын сырдатар күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Өлүөнэ өрүс тардыытын салалтатын научнай-техническэй сэбиэтин мунньаҕар регионнааҕы уу ресурсаларын боппуруоһун дьүүллэстилэр. Биир бастакынан муоста тутулларынан сибээстээн Өлүөнэ өрүскэ мууһу эрбэтэр учаастактары уларытыыны ырыттылар. Мунньах кыттыылаахтары Өлүөнэ, Бүлүү, Халыма өрүстэригэр харыы тахсыытын сэрэтэр саҥа бырайыактары эмиэ дьүүллэстилэр. Итини таһынан 2024-25 сыллааҕы сааскы халаан түмүгэр ылыллыбыт саҥа миэрэлэри ырытыстылар. Федеральный үптэн буллаҕына барыта табылыннаҕына где-то бу объем сулаатар. Бу буллаҕына барыта бүгүн ылылыннаҕына бу наар постоянно основаҕа 2026 сылтан үлэ саҕаланан барыаҕа. Ол иннинэ булаана ынырык күүстээн бэлэмнэнии үлэ барда. Олохтоох дьаһалтаны кытта Өлүөхүмэ улууһун кытта, Нам улууһун кытта, баһылыктарын Ньурба улууһун кытта, Орто Халыманы кытта уже эрдэ быһаарсаммыт онно специалистар бу билигин биһиги хас да сыл ааһан баран үлэни ыытан баран бу учуоттааммыт фактическай материаллаах буолан бу НТС-ка буоллаҕына бу боппуруоһу бүгүн көтөҕөн тураммыт учуонайдары кытта уонна атын правительство министерстволарын салалталарын кытта уонна атын тэрилтэлэри кытта көрүммүт бу схемалары үлэҕэ ылыахтаахпыт. Бэс ыйын 23 күнүттэн өрөспүүбүлүкэ территорияларыгар биэдимэстибэлэр икки ардыларынааҕы «Вода – безопасная территория» акция маҥнайгы түһүмэҕэ саҕаланна. Бу тэрээһин уу эбийиэктэригэр куттал суох буолуутун хааччыйар, ууга саахал тахсыытын сэрэтэр сыалтан ыытыллар. Акция иитинэн ГМС инспиэктэрдэрэ, олохтоох бэйэни салайыныы бэрэстэбиитэллэрэ, баһаарынайдар, көрдүүр-быыһыыр сулууспа үлэһиттэрэ, волонтердар кыттыылаах өрөспүүбүлүкэ бары уу эбийиэктэригэр рейдэлэр ыытыллаллар. Бэҕэһээ бэс ыйын 27 күнүгэр аан дойдуга балык булдун күнүн бэлиэтээтибит. Уус Алдан улууһун үрдүнэн балык булдун тэриллэрин, 100 устуука илими итиэннэ 20 кэриҥэ муҥханы хамсаабат баайга-дуолга быраабы судаарыстыба сурукка киллэрбитэ бэлиэтэнэр. Улууска билиҥҥи туругунан үс тэриллиилээх балыгы бултуур хаһаайыстыбалар уһун сыллааҕы балык булдун көҥүлүн ылан олороллор. Биһиги устар бөлөхпүт биир оннук хаһаайыстыба үлэтин билистэ. Салгыы кэлэр сюжекка. Балыгы бултуур киһиттэн элбэх бириэмэни уонна үлэни эрэйэр. Биһиги устар бөлөхпүт Семен Афанасьевичтыын балыктыыр учаастагар Нэлим үрэххэ тэринэн айанныах иннинэ хомунабыт. Суол-иис мөлтөх буолан Каракат вездеходунан барабыт. Буолумуна ыраах үрэх сиргэ туох үчүгэй суола кэлиэй? Кэтэспит сылайбыт санаабар ыксаан Эбээ, чугаһаатыбыт да? Ыраахпыт, сирбит ортото. Икки улахан сыыры дабайан сирбит ортото тохтоон саха сиэринэн алаадьынан сирбитин аһатабыт. Айанньыттар кэлэ-бара сынньанан омурҕаннаан ааһар сирдэрэ Үс Хатыҥ диэн буолар. Хатыннара улаатан олох соноон бараннар бу өлбүт өллөҕө дии эмэҕирэн. Онно булла бу үс хатын үүнэн таҕыста бу эмиэ. Олох онон салгыыр эбит үйэтин. Балтараа чааһынан сирбитин булабыт. Семен Афанасьевич бу манна Нэлимҥэ эһэтин өтөҕөр күрүө-хаһаа оҥостон, аҕыйах сылгы үөрүн тутан, доҕотторунаан бааза туттар. Сайын күһүн муҥхалыы киириэх иннинэ өрөмүөн бэлэмнэнии үлэтин ыытар. Аны күһүн эримиэнниибит, маны тэнниибит. Дьэ уонна аны кыһын муҥхалаабытынан барам. Арасиэнньэбит дьэ бу 100 миэтэрэ уһуна Кыра дьиҥинэн улахан күөллээх дьоннорго кыра биһиэни күөлбүт кыра буолан бу сүүстүү миэтэрэлээх. Үчүгэй анньыылар туохха сылдьаллар? Дьиэҕэ бу көннөрү оробуочайдачча бу сүүрдэрим иҥнэрим бу балык баһардарым ол Оо. Тус бэйэтэ 1998 сыллаахтан балыгынан кыралаан дьарыгырар. Онтон 2009 сылтан бэттэх аукционунан аҕыйах күөлү ылан, бэйэ сииригэр буолбакка, промысловай балыктааһынынан үлэлиир. Атыыга диэн оттон күһүн кыратык ол туохпун эрэ нолуокпун уонна ороскуоппун туохтааммын уонна аһабынабын уонна нэһилиэнньэни аһатабын. Уус Алданы, Дэриэбинэбин, атын нэһилиэкпин. 10 күөллээхпин, 13 туонна туохтаахпын, өлгүөттэ туохтаахпын. Туох, аа, была, ата туох, норма. Сылгы 13 тонна. 13 тонна, ону күөллэрин өллөрөн ону бултуубун. Дьон туппун толоробун. Кыһын күн кылгаһыгар муҥха кэмигэр түргэн-тарҕан туттуу эрэйиллэр. Ол курдук Сэмэн доҕотторунаан үтүмэх быатын эрийэн таһаарар бэртээхэй тэрили сыбааркалаан оҥостубуттар. Манна биир киһи үлэлиир, биир киһи быа тэнниирин, биир киһи эрийэр. Туох быатын? Муҥха быатын, ото муҥханы суох. Ой, мантан таһааран манна тардан эрийэн, чөп кэбээйилэрдии. Кинилэри түктэн бу аны пашинник олордон олоо үчүгэй. Чэпчэки. Бу уолаттар минүкүрү биидэлээх уруһун саха проекттаан оҥорбуттара. Үлэ төгүрүк сыл устата уҕараабат. Билигин кыһыҥҥыга бэлэмнэнэн күөллэр кытыыларын оттон-мастан араастааһын курдук үлэлэрэ ыытыллаллар. Семен Афанасьевич курдук туруу үлэһит уонна саха боростуой уолугар бу ылыммыт дьыалатыгар ситиһиилэри байанайдаах булду маҕырыаҕын. Владимир Копырин, Петр Гнов, Күнтэн күн. Амма дьоно-сэргэтэ Бүтүн Россиятааҕы Вода России диэн аахсыйаҕа кыттыһан Кыыс Амма биэрэгэ субуотунньукка таҕыстылар. Бу аахсыйаны Саха Өрөспүүбүлүкэтин экологияҕа, айылҕаны туһаныыга уонна ойуур хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ Амматааҕы экологическай надзор специалистэрэ 2014 сыллаахтан көҕүлээн сылын аайы тэрийэллэр. Быйыл Вода России аахсыйа кулун тутар ыйтан тэриллэн 16 тыһыынча киһи, быһа холоон 717 километр усталаах сиртэн 700 куб бөҕү хомуйдулар. Амма улууһугар бу тэрээһини өйөөн барыта 250 киһи кинилэр истэригэр лааҕыр иитиллээччилэрэ, оскуола оҕолоро, волонтердар, нэһилиэк тэрилтэлэрэ таҕыстылар. Бу күн субуотунньук кыттыылаахтара Амма өрүс биэрэгэр 5 километр хааман 10 километр бөҕү сыыһы хомуйдулар. Саха сирин өрүстэригэр уу сыыйа тардар. Ол курдук Алдан өрүскэ сууккаҕа нуоһала бииртэн нуоһала аҕыс дэһээтэ сантиметр, онтон Амма өрүс алын тардыытынан суукка иһигэр түөртэн алта сантиметрга дылы түһүөҕэ. Оттон Бүлүү өрүс Ньурба Кириэстээх учаастагар уу таһыма сууккаҕа бииртэн тоҕус сантиметрга дылы, Халыма өрүс Зырянка Орто Халыма учаастагар түөртэн алта сантиметрга дылы үрдүөн сөп. Ол курдук Мархаҕа, Маалыкай гидропоһун эргин итиэннэ Амма нэһилиэгин таһынан Бэс ыйын отутус күнүгэр эмиэ уу таһыма кыратык үрдүүрэ сабаҕаланар. Бу туһунан өрөспүүбүлүкэ күнү-дьылы кэтээн көрөр киинэ иһитиннэрэр. Оттон бэс чагда оҕону чэбдигирдэр сайыннарар кииҥҥэ планетаны харыстаа диэн симиэн арыллан экологическай слет ыытылынна. Айылҕаны харыстыырга туһуламмыт маннык тэрээһини АЛРОСА компания өйүүр уонна кыттыһар. Үҥкүүлээн битийэр мутукча күөх футболкалаах оҕолору кыралар диэмэн. Кинилэр аан айылҕа күөҕүнэн суугунууругар кыһаллааччылар, күөх пионердар диэн экологическай хамсааһын кыттыылаахтара. Республика сүрбэ улууһуттан 120 буолан Сосновай бор кииҥҥэ үтүө кэми туһалаахтык атаара уонна үүнэ-сайда кэлбиттэр. Онно анаан лааҕырга элбэх сэргэх тэрээһин буолуоҕа. Арааһынай патриотическай, культурнай мероприятиялар буолуохтара. Сүүрбэ биир хонугу быһа бу оҕолорбутун биһиги айылҕаны харыстыырга үөрэтиэхпит уонна биһиги инники кэскилбитигэр бу үчүгэй айылҕаны хаалларарбытыгар, өйдөтүү үлэлэрин ыытарбытыгар, онтон онно туһаланан бииргэ үлэлиэхпит диэн эрэнэбит. Сайыҥҥы сынньалаҥ бу түһүмэҕэ үүнэр көлүөнэҕэ айылҕаны таптыыр, харах харатын курдук харыстыыр санааны уһугуннарыахтаах, тарҕатыахтаах. Бу маннык экологияҕа туһуламмыт суолталаах үлэни, хамсааһыны АЛРОСА өйүүр уонна күүс-көмө буолар. Мы участвуем в организации, в проведении этого вот великолепного такого экологического мероприятия в седьмой раз уже. Да, «Зеленые пионеры» – это вот детское движение, и мы верим, что вот то, что они, дети, здесь проводят лето, что те знания и практику, опыт, который они получают, что это обязательно им пригодится в жизни. Не обязательно становиться экологом, но важно любить родину, любить природу, да, любить, с уважением относиться к живому миру. Ийэ сир күөх халлаан, уу, салгын, эргиччи, чэбдик, ыраас буоллун дэһэллэр оҕолор. Кинилэртэн үксэ экологическай хабааннаах көрүүлэргэ, куонкурустарга бастаабыттар уонна лааҕырга кэлэн сэргэх этэрээттэргэ киирбиттэр, хас биирдии бөлөх кыһыл кинигэҕэ киирбит үүнээйилэр ааттарынан ааттаммыт. Холобур, Уус Алдантан сылдьар оҕолор Ньургуһун диэн этэрээттээхтэр. Бастакыбын кэлэммин элбэх оҕону көрдүм, билистим табаарыстар, атын табаарыстар кытта Орлят Россия кыттаммыт, оннук проекка кыттаммыт биһиги бастакы миэстэ буолбуппут уонна бу лааҕырга киирбиппит. 21 күн устата саҥаттан саҥа уонна туһалаах тэрээһин, көрсүһүү, араас оонньуу, утум-ситим салҕаныаҕа. Үөрэнээччилэр эрдэ бэлэмнээбит экологическай барылларын билиһиннэриэхтэрэ, икки өрөспүүбүлүкэтээҕи тэрээһиҥҥэ кыттан билиилэрэ-көрүүлэрэ чиҥиэҕэ. Любовь Васильева, Екатерина Аммосова, Айлита Махно, Дьокуускай. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, салгыы биэриэбит түмүктүү чаһыгар кириэхпит. Нэдиэлэ сүрүн сонуннарын салгыыбын, биэриибит түмүктүү чаһыгар киирэбит. Ситим тэрилтэ доруобуйаларыгар хааччахтаах дьон аныгы олох услуобуйатыгар үөрэнэн уопсастыбаҕа киирэллэригэр күүс-көмө, тирэх буолар. Ону таһынан доруобуйаларыгар хааччахтаах инбэлиит дьону үлэнэн хааччыйар соруктаах. Арыыга сырылатан сап-саарчы гына буһарбытын Анастасия тэриэлкэҕэ ууран сойутар. Кэннигэр тиэстэҕэ эти суулаан бурдукка булкуйаллар. Ситим тэрилтэ социальнай дьиэтигэр бытаан сайдыылаах биэнки сылдьар. Оскуола саастаахтар уонна ыччат дьон бэйэлэрин бэйэлэрэ көрүнэргэ үөрэнэн, күннээҕи үлэни нааданы барытын сатыыллар. Меня здесь всему научили, я уже самостоятельно и супы готовлю, и сам ну, самостоятельно передвигаюсь по городу. Социальнай тэрилтэҕэ күҥҥэ 4 чаас кэлэн бараллар. Манна дьиэ-уот курдук хостордоох телевизор, ноутбук, холодильник барыта баар. Сороҕор таҥас сууйтараллар, өтүүктүүллэр, дьиэни-уоту хомуйаллар, эбии дьарыктаналлар, ааҕаллар, суруйаллар. Так, второе. Коммунальные услуги. Коммунальные услуги. Өссө айар мастарыскыайга уруйдууллар туойунан араас оҥоһуктары сыбаан таһаараллар. Ыһыах түһүлгэтигэр анаан билигин таҥас тигэллэр. Мастерскойбут үс хайысханнан үлэлиир. Истэнэр сыах, той бортон оҥоруу уонна фруктаны отону хатаран пастила фрипсы оҥорооһун. Занятость киинин кытары бу мастерскойдарбытын биһиги кинилэр программаларынан оборудование ылан, билигин мастерскойдарбыт маннык үлэлии тураллар. Манна ис эйгэтэ интернат дьиэҕэ араа-бараа эрээри баҕалаахтар кыратык үлэлииллэр. Уйулҕа үөрэхтээхтэрэ кинилэри кытта өрүү кэпсэтэллэр, сүбэлииллэр, амалыыллар. Тон бастаан кэлэллэригэр хатаан бээлэрин ханааларын эппэттэр, тренинг ыттахпытына үчүгэйдик активно кыттан испэттэр. Онтон билигин булаалы хатыттар, барытын көхтөөхтүк кытталлар барытыгар. Олох бары үөрүйэҕэр сыстан, доруобуйатынан хааччахтаах дьон кимтэн да мөлтөхпүт диэн симиттибэттэр. Дьон сиэринэн общественнай миэстэлэргэ баран социальнай үлэһиттэри кытта көмөлөһүннэрэн кыһалҕаларын быһаарсаллар. Екатерина Мостова, Даяна Федорова, Айлита Махно, Дьокуускай. Оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын сөптөөхтүк тэрийэр туһуттан 2024 сылтан Мин бастакы хамнаһым диэн бырайыак үлэлээн саҕалаабыта. Онуоха Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хорообут орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ нэһилиэк биир тутаах хаһаайыстыбатыгар үлэни өрө тутан күүс-көмө буолаллар. Сиһилии кэлэр сюжекка. Быйыл улууска тыа хаһаайыстыбатын үһүс түмүктүүр сыла. Онон сиэттэрэн Хорообут орто оскуолатын оҕолоро Григорий Плотников бааһынай хаһаайыстыбатыгар 14 күн устата алта оҕо күрүөлэри саҥардан оҥорууга күүс-көмө буолуохтара. Лааҕыр икки сезон үлэлиэ, үлэ түмүгүнэн оҕолор хамнас аахсыахтара. Оҕолорбут хамнастарын төлүүргэ биһиги былырыыҥҥаттылата бу дьарыктаах киини кытта уонна олох биһиги улууспут администрацията уонна бу ИП кыттыһаннар төлүүллэр. Ол курдук биһи муниципальный оройуоммут анал программаттан эмиэ манна үбүлээһини көрөр уонна олох бэйэни дьарыктаныы киин эмиэ хамнаска эмиэ бэйэтин квотатыттан көрөн маннык биһэ көмө буолуохтаах. Бырайыак иитинэн социальнай хантыраак көмөтүн ылбыт хаһаайыстыбаҕа оҕолор үлэлииллэр. Быйыл Григорий Плотников социальнай хантыраак көҥөтүн туһанан 405 тыһыынчалаах көмө ылбыт. Бу быйылгы бастакы пилотнай проекка кыттаммын кыайан туох ылбытым социальныйдартан үбүлээһин 405 тыһыынча 304 онугар ямабур ылбытым трактор туга бура уонна 110-унан икки штиль бензопила. Бырайыак оҕону үлэҕэ сыһыаран сайыҥҥы сынньалаҥнарын туһалаахтык атааралларыгар, дьиэ кэргэҥҥэ дохуоту үрдэтэр туһуттан итиэннэ оҕону үлэнэн иитиигэ туһаайыллар. Үлэнэн иитии оҕолорго билигин хайаан да киириэн наада дии саныыбын. Мин үлэ туох даҕаны куһаҕаны оҥорбот, наоборот, түмсүүгэ, бэйэ-бэйэни кытта доҕордуу буоларга, сатабыллаах буолурга, дружбанан да буоллун, сүгэнэн да буоллун, тутта-хапта үөрэнэргэ, күрүө хайдах оҥоһуутун билсэргэ наһаа үчүгэй. Оҕолор бастакы үлэ киниискэлэрин үөрүүлээх быһыыга туттулар итиэннэ хаһаайыстыба салайааччыта Григорий Плотников үлэлииргэ анаммыт анал пуормалары туттарда. Мин бүгүн бу тэрээһиҥҥэ үлэһит буолуом. Миэхэ үчүгэй баайдык трудовой книжка биэрэннэр, мин бу сайыммын туһалаахтык атаарыам диэн эрэнэбин. Бу курдук мин бастакы хамнаһым бырайыак иитинэн үлэлиир үлэ лааҕыра Хорообут орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ нэһилиэк биир тутаах хаһаайыстыбатыгар үлэни өрө тутан күүс, көмө буолуохтара. Гульнара Мосова, Мэҥэ Хаҥалас, Хорообут. Горнай улууһугар Валерий Антонина Дьячковскайда дойдубут президенин Фонд культурных инициатив грант куонкуруһугар кыайан сахалыы балаҕан туттан корнепластика музейа арыйбыттара сылтан орто. Күн бүгүн кинилэр түмэллэрэ Горнайга туризм сайдыытыгар биир дьоһун миэстэнэн буолла, улуустааҕы туристическай маршрут реестригэр киирдэ. Горнайдааҕы биир идэлээхтэр салгыыллар. Бэрдьигэстээх сэлиэнньэтин олохтооҕо Валерий Дьусковский сиэн харах умсулҕаннаах дьарыгым бар дьоммор быыстапкатыгар үс сүүсчэкэ эспэнээт баар. Хас биирдиитэ тус-туспа сэһэннэрдээх, остуоруйалаах. Матырыйаала удьурхай, мас силиһэ, мутуга, хатырыга уонна талах. Бу то Валерий Моисеевичка бастакы суолу-ииһи арыйан биэрбит бастакы экспоната баай барыылаах Байанай оҕонньор диэн ааттаах бу кини. Кытта бу били кини сынньалаҥҥа баран баран били бэйэтэ дьарык курдук оҥостон биир удьурхай тугун булан бу оҕон бу Байанайы кыспыта. Президеммит фонд культурных инициатив гранынан анал станоктары, инструменнары ылан, билигин үлэ хаамыыта чэпчээтэ. Инники Валерий Моисеевич уруккулуу стамесканнан, илии эрбиитинэн сүрүннээн туттара. Ол туһунан бу курдук сэҥээрэр. Бэйэбин кытта кытта кырдьыбыт саттиэка анда халыҥ буурут анда кыыннаайын маҕаһыыннарга атыылананар эттиҥ дьолкуой биэһэн маттыата халыҥ этэ бу манан дьэ элбэҕи үлэлээтим эрбииннэн бу 64 сыллаах Уу, миигиттэн аҕа эбит. Биир онно биир биэһэн үс сыллаах стамескам баатын киллэрбэтим де Бу буоллаҕына эмиэ олохчо уруккулар бантыларым. Буолар хайдах эрэ ордук курдуктар миэхэ. Чугастар. Манан холобура Бу боростуой хатын маһа ити заготовканан эрбээн баран бэйэтэ стамесканнан чочуйан маннык бэт көрдөххө худургу диэххэ. Ол гынан баран бу алаадьы уурарга, араас тэрээһиннэргэ туһанарга сүрдээх үчүгэй маннык сахалыы мөссүөннээх тэриэлкэ буолан таххар эбит. Айар куттаах Валерий Дьячковскай, Сиэн Харах, Баай Байанай, Сиинэ, Лена чуостара, Харама хайата, олоҥхо персонажтара, араас кыыл-сүөл оҥоһуктара хамсаан барыах курдуктар. Өҥө-дьүһүнэ айылҕалыын, дьүөрэлии буола оҥоһуллубуттар. Михаил Михута, Иван Слепцов, Горнай. Саха төрүт оонньууларыгар ыытыллар Манчаары оонньуулара буолара бэрт кыра кэм хаалла. Оттон Таатта талба талааннаахтара, уустара, иистэҥҥэҥнэрэ Манчаары оонньууларын ыалдьыттарыгар анаан норуот уус-уран оҥоһуктарын араас көрүҥүн айа-тута оҥоро сылдьаллар. Бу туһунан Прасковья Татаринова сюжетыгар. Культура салалтата улуус туойдьуттарыгар 100 оҥоһугу оҥороҕут диэн түһээн түһэрбит. Онон норуот уус-уран оҥоһугун маастара Ульяна Матвеева салалтатынан, ыйыытынан-кэрдиитинэн улуус туойдьуттара үлэ үгэнигэр сылдьаллар. Алампа аатынан Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх оскуолатын учуутала Николай Степанов Туой кут диэн куруһуогун оҕолорунаан балай эмэ элбэх иһити кэккэлэппиттэр. Оҕолор дьарыктаммыттара ырааппыт буолан ыйыыта-кэрдиитэ суох барытын бэйэлэрэ оҥорор буолбуттар. Былыргы 17-10 ахсыс үйэтэ үйэтээҕи иһиттэри оҥоруу диэн ылбыт сорукпут. Уонна онно же бу оһуор именно туой оһуора оһуордары түһүөхтээхтэр. Көһүйэ, күөс иһитэ, компор ити иһиттерге ити уже туттуллар иһиттер буолаллар, уже уматыллан, малосиньяны баран уже инне аста буһарыхха буолаллар. Онно хим биир ол кыра сувенирный үлэлэр ити буруолатар көмөлөк да буолдун, балаҕан да буолдун, хим биир бааллар оҥоһуллубуттара. Күөсчүттэр уу чуумпутук үлэлиир эбит буоллахтарына, ини-бии Даниловтар мастарыскыайдарыгар тимир эллэнэр тыаһа лыҥкынаан олорор. Михаил Мохсо Уус инитинээн Айысхаанныын аҕаларын дьарыгын утумнаан саха биилээҕин оҥорбуттара быданнаата. Көмөлөһөөччү уолаттары үлэҕэ ылан биллэ тэтимирбиттэр. Манчаары оонньууларыгар быыстапкаҕа анаан тупсаҕай көстүүлээх быһахтары оҥорорго ылсыбыттар. Биһиги кэлин чуолаан туохха үлэлиибит. Эксклюзив диэн хадара били бэйэбит ити туохпутун приоритеппытын нуураһатыыбыт. Төһө кыалларынан элбэх быһа оҥоро Оны биһине ааһынанна эмиэ элбэх үлэһиттэр, элбэх булааны уустар, иистэнньэҥнэр, кылынан иистэнэр дьонун туойунан эмиэ көрүҥ элбэх буолуоҕун ол киһи сэргэх буолуо саныыбын. Онуттан таатталар үлэлии хамсаа сылдьаллар, тутуу бөҕөтө бара турар. Онуттан Манчаарыга киһи көрөр-истэрэ сэргиир элбэх буолуо. Дьулуруйар Ньургун Боотур стадионтан аһыыр түһүлгэҕэ баран истэххэ 12 атыы-тутуу, быыстапка буолар лааппылара оҥоһуллубуттар. Манна тимир, мас, көмүс, муос уустара, күөсчүттэр, иистэнньэҥнэр, кылынан-сиэлинэн дьарыктанааччылар, сувенирдары оҥорооччулар диэн норуот уус-уран оҥоһугун хайысхаларынан арахсан туруохтара. Итиэннэ саха ааттаах эрэ барыта ытыктыыр Борис Неустроев-Мандар Уус 80 сааһын көрсө быыстапка туруоҕа. Түмсүүлэр бааллар нэһилиэк аайы. Ол түмсүүлэрбит дьэ билигин нэһилиэктэригэр олороннор олох иистэнэ олороллор, тигэ олороллор дии. Тимирдэрбит уустара холобур иһин балай да киһи кэлиэҕэ. Аны ону тэҥэ манна маастар-класстар ыытыллыахтара. Туойга, иҥҥэ дии. Ким баҕалаах кэлэн манна олорон, баатик бу түһүлгэҕэ олорон бэйэтин били тарбаҕынан тутан таһаарбыт үлэтин хайыахтара, холонон көрүөхтэрэ. Бу курдук Таатта талба талааннаахтара хас биирдии ыалдьыт бу ытык сиргэ кэлэ сылдьыбыт бэлиэтин, өйдөбүнньүк оҥоһугун илдьэ барарыгар кыһаллаллар. Парасковья Татаринова, Саха сирэ, күнтэн күн. Ааһан эрэр нэдиэлэ сүрүн сонуннара, бэлиэ түгэннэрэ ити курдуктар. Күнтэн күн биэрии бу айар дьылга бүтэһик таһаарыытын түмүктүүбүн. Студияҕа Алексей Борисов үлэлээтим, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.